Jumbled letters. Mga pagkain. Kain. Ready? Bet. Nag-bet. Go. Nag-bet. Donut! Ay, Mali. taron na! Turon. Ah? Turon. Tama. Donut. Donut. Go. Lumpia! Lumpia, mali. Mali. Toyo! Ha? Toyo! Ano? Toyo! Anong tuyo? Tuyo. Tama, tuyo. Bali may ituyo konti. Go. Ay, sab. Bangos. Ha? Bangos. Tama. Go. Basic. Tugay! Mali. Tuyo. Tupig! Ha? Tupig! Tupig. Go. Maruya! Maruya! Maruya. Go. Lugaw! Ha? Lugaw! Go. Uy! Tagpatingin. Nantiprise. Nantiprise. Go. Gamot! Ay! Tahong! Taho. Go. 3. Kalamay! Kalamay! Three. Tupas! Supas. Ay! Supas. Ulit. Pinajay. Supas! Pusit! Pusi. Paldo! Kalamarin. Nakantsaw. Go. Go, Brenay! 3. 2. Nawala ang brain. Ito, batog dito. Batog. Batog. Yan. Go. Ito, napulik. Napulik. Mali. Hindi ko yan alam 3. Mali. Ano yung... Ano ba yan? Oh. 3. 2. Pass. Ben, ano mo ko? Oh. 3. Oh. Wala. Hindi ko alam. Forward. Pa... 3. Oh. Next. Pinakol? Pinakol mali. Pinakol. 3. 2. Pinakol? Ay, Sinabal mali. Oh. 3. 2. Linupak! Linupak. Sino kayo magpanunod? Sinupak! Linupak! Sila sinapak! Nasampak! Go. Naku! 3. 2. Next. Kuhol? Kohol. Thank you! Oy. Last 2. Last 3. Go. 3. Nagdi ka mo. 2. Next. Oh. Lasito! Lasiso. Pagkain lasiso. Oh, forward go. Forward. Oh. Go. 3. Pastel! Basta. Okay, go. Ay, ito yan. Nag-sta yan. 1. Awa naman, madin. 3. Next. Ay, mo. Amunan. Nag-gusto yung yan. Sino dagit yun na pulbuan kita ni Rupanan? Wait. Tas lala. Next! Espresso! Napulbang mo. Nagkis ko agad! Go. Bitag, hindi ko ata. 3. Hindi ko alam! Buntot! Binatog. Binatog! Binatog.
na dito. Sa kanya na yung 3K. May sobrang letra. Ay, may sobrang ulit. Pagkain. Ay. 3, 2, 1. Beep! Next. Hulihin nyo na. May sobrang 3 letra. 3. Palukan. Sinampalukan. Mali. Manok. Manok. Manok pa. Ulam. Ah. Ay, sarsa. Next. Sopas. Mali. Yan, galapong. Mali. Ano sobrana? Talo. Well, tatlo lang sobrang. Galapong. Galapong. Ah. Wait, namo ko. Amunan. Bibi. Galapong. Sinabawan. Ay, kataam sinabawan. Nag-biet. 3, Sinampalukan. 2. Next. Konsak. Sinigang. Sinigang. Ay! Nilaga. Nilaga.